Karbi Anglong District Magistrate pen 144 CrPC kebi. Helmet chekup ke atum bike, scooty, motorcycle pangklong longle. Dokmoka Forest Range keparlo angkang aron re pen Karbi Anglong pen ador kedo arlong kepon ington nangpo, Den Arong Usuka Aro. Kopili constituency along Karbi atum Pawan Kumar Roy aphan jakong kepidun aputhak ningduklo 24 Plus Organization. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmony pen, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong District Magistrate pen 144 CrPC, BC helmet kechekup ke abangphu bangphi atum adang hini akari mate bike, scooty lapen motorcycle pangklong longle pusi non hetjong pacheta. Karbi Anglong along kari kachingkoi pen monit apran kanahok arnivang kebat langdamsi Karbi Anglong District Magistrate pen 144 CrPC alamtoi non hetjong pachetak pon tanglo. District Magistrate ketarlip pen kelong ateng ke bike, scooty lapen motorcycle kepangklong atum helmet kachekup ke ajok thangbak be apran dam nang-olo. Dangni akari kepangklong abangphu bangphi atum helmet kachekup ke ajok Karbi Anglong along akele monit apran kanahok nanglo. Lahai alam kelang dam pensi Karbi Anglong along 144 CrPC padoponlo pusi District Magistrate pen pherangke hamphang aphan than pachini. Helmet kachekup ke badu abangphu aphan ta jangthu pathai longri puta lamtoi alo along pachetak ponthu. Dokmoka Forest Range keparlo angkang Donghap, Paklongkam, Kangthilangso lapen Virvar malom pen Karbi Anglong arlong aron re pen kepon aputhak Den Arong Usuka asong pen ington nangji pu kapachetak abirta There niphai 13 arni pherangke Rustom Tokbi pen KAT News asai malong birta nangpale. Dokmoka Forest Range keparlo angkang pinangan adim along pen Karbi Anglong alongri arlo ador kedo mate Karbi Anglong lapu-an alir acham ke-ongpi anta aphi-ong ingthai dang ongsi theklonglo. Lasi Den Arong Aro United Student Union of Karbi Anglong asong ahin pen ington nangji pura birta pangdak. Lapen arlong kepon atruck akele karthang pen tovar kacheleng arat aphan here meme anpin. Lasi prapjin pen akele karthang ington nangpo lapen Karbi Anglong akhi adat angtang kepon ingtonvek nangpo puta Den Arong United Student Union of Karbi Anglong Aro ameipu Hetsing Rongphar lapen Raju Terang atum pen pacheta. Jongsi ingtonte pulote sodak pen kachesong asai dengji puta alanglitum pen pachini ponthu. CSU Sarothi lapen SVEEP cell atum chelangpet pen Therepo 13 arni Diphu Circuit House along okpran keme parpe abangphu bangphi aphan vote kejok amo along keparlo ponji aphan isi serok tok amei pado. Non aphong Lok Sabha kilik along okpran keme parpe abangphu bangphi atum anta vote jok-en nangji pu alam pen Guwahati pen kevang CSU Sarothi lapen SVEEP cell atum cherap cheto pen Diphu Circuit House along Therepo 13 arni isi serok tok amei padosi akrok alam aputhak kasike aklong paledam. Serok tok amei along CSU Sarothi pen kevang abangphimar Swati Bora lapen Niharika Das atumsi okpran keme parpe mate akaprek ahin kethek abangphu bangphi atum vote kejok dam ahut cherap chetodun akenangsot aputhak kachetong arat aphan than pachini. Non malomso apor han birta mo tonpon-ik sinang. Uff, pini siksak labo neli laso chu pen cherap le kacherap. Pi apotlo nangli nangcho sirham damle ingni su. Pini siksak labo neli laso chu pen cherap le kacherap, chingsok ta un-elo. Nangcho chot bo. Chepakeng detlo mati. Tangka alam lo ti oi chepakengji ta. Madhari, non along Clara Beauty Parlour along discount pibom ke. Kalang ma, konatlo lake? Diphu Ahiti arlo, Iron Bridge adung, rongsopi along kechengsi sopinso lapen so-arlo atum kapamat adim lo. Kalang ma. Kalanglo, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kapamat adim. Claret Beauty Unisex Parlour. Nanglitum ladak hair straightening 40% off along hair spa akejoi pen longpon-ikji. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, heihui longpon-ikji. Claret Beauty Unisex Parlour, near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlour. Lasi nanglitum ta padar pin pen nahumrik non. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dhinam upi puthot birta along vangthulo. Kopili constituency keparlo angkang Karbi atum Pawan Kumar Roy aphan jakong kepidun aphan prekjam rat chari asong atum pen kachingbedun aputhak ningduklo pusi 24 Plus Organization atum pen Theri niphai 12 arni KAT News along birta nangpale. Sixth Schedule aron ateng pen pulote konat aso atum Karbi Anglong arlo voter right ave. Sita kecheng ahut pen labangso right pipondet ajok khei akesung nangdolo. Bangso ajoine si MAC Pawan Kumar Sixth Schedule arlo kilik nangchepatedun bor-idet lake chokche pusi alangli aputhak court along PIL pilo. Bangso ateng court pen kangsai ta padoponbomlo. Labangso apor ahut Kopili constituency pen prekjam political asong pen che-osi BJP along kachingbedun ke ningduk meme alam pusi 24 organization atum pen ningje. Si pini apor tame netum pachini thudak pulo, non apor council pen aman kedo Guwahati High Court pen alangtum aphan labang kethom MAC atum aphan amen ingthan nangpo ba alangtum council along kilik nangchepatedun nangji aron ave pusi pachinilo, alangtum aphan thanlo sitame pini arni anta council authority atum klempedetlo. Lason thakthaksi pini Dongka along BJP amei bilo hadak. Lasi labangso amei along penang an a-Karbi atum ba Kopili constituency a-Karbi atum labangso BJP a-party along chepa-okdunlo. Lasi nelitum kipuji abangke kemesen angthek kali lake. Athe non Pawan Kumar Rai aphan ke non alangli ke non court alongsi labangso aputhak che-ingsai bomlang. Alangli ke non ke thangta ajakong ave. Lasi non jongsi kaprek kaprek a-Karbi atum jongsi Kopili constituency te. Athe non apor ahut BJP asong along bangjok aphan le ningdok pen chingbedun pusitame BJP along anong no kelongji ke Pawan Kumar. Lasi keduntang an abangphu bangphi atum sitame puthot amena mena asong along chiruithu asonte khei kachesong along jakong longthuji. Lasi non labangso chesong ponbom ahut kadokave Sixth Schedule arlo kedo khei atum an sita jakong horang nangkechipidunji aphan 24 organization atum pen kachiningri pado. Adap birta abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.